porque acá, en esta zona, vamos a hablar mejor de ecosistemas forestales y recursos hídricos, para que esta información sea un aporte para el manejo y conservación de los ecosistemas, en términos bien amplios. Esta misión tiene relación al quehacer institucional y también a la línea de captación de información respecto al funcionamiento de los ecosistemas y cómo estos tienen su relación con las actividades que nosotros hacemos. Se grafica muy bien en esta lámina. Algunos investigadores del área de la economía ambiental publicaron hace un par de años, en el 97, en la revista más importante de ciencia, el valor del capital natural, el valor que tiene los ecosistemas para el desarrollo y el bienestar humano, ¿ya? En la línea de la economía ecológica esto se conoce como servicio ecosistémico, y con distintas técnicas calcularon esto en unas cifras que son multimillonarias, ¿ya? Esta publicación del año 97 trajo varias cosas y se empezaron a generar varios instrumentos que son de corte político, porque cuando hablamos del servicio ecosistémico estamos hablando de bienestar social. Aquí está la publicación del año 97 y a partir de este número de publicaciones internacionales, como lo toma el Millennium Ecosystem Assessment o el grupo que trabaja en economía ambiental, y esto es realmente significativo, el incremento, incluso el desarrollo de nuevas revistas de desarrollo científico. Esto demuestra el interés que hay por el cuidado y la conservación de los ecosistemas, y también el valor que tiene hacia la sociedad. El año 2006, aquí está un destacado investigador que se llama Jim Likens, que recibió el Premio Nacional de Ciencias en Estados Unidos. Él dice que los temas y problemas relacionados a los conceptos tales como servicio ecosistémico, salud, la biodiversidad, la sustentabilidad, estarán relacionados con la ciencia y también con las decisiones políticas, ¿ya? Esto es muy importante porque la misión del instituto es generar información, transferir esa información y finalmente que apoye justamente el desarrollo de políticas públicas. El mensaje de la presidenta dice que en materia forestal ejecutaremos un programa sectorial de investigación, transferencia de información forestal para la protección y conservación de los ecosistemas. Estamos hablando de lo mismo, ¿ya? Y recientemente en la Política Nacional de los Recursos Hídricos la presidenta nos envía un mensaje extremadamente importante. Dice que no hay peor enfoque que enfrentar una situación estructural con medidas de corto plazo, y nos dice que necesitamos un enfoque de largo plazo. En ambos mensajes está una escala de tiempo, una escala territorial, ¿cierto? Y también un enfoque de cuidado de los ecosistemas y cómo nosotros necesitamos entender. La política de recursos hídricos, yo tomé algunos elementos que son muy relevantes, que es integrar los recursos hídricos a la gestión ambiental, articular la gestión de recursos hídricos con el uso del suelo, gestionar recursos hídricos a escala de cuenca y sistematizar información basada en conocimiento científico. Si ustedes se dan cuenta, ambas políticas o ambos mensajes lo que está diciendo es que ya no tenemos que trabajar los ecosistemas en forma separada, sino que tenemos que trabajarlas como un todo, ¿ya? Aquí hay una interacción entre los ecosistemas terrestres y los ecosistemas acuáticos, y eso es un mensaje muy poderoso para nuestro quehacer como institución. ¿Por qué? Aquí hay unos grafiquitos que ilustran esto en términos más técnicos, porque existe una estrecha relación entre los ecosistemas forestales y los recursos hídricos. Esta estrecha relación es intrínseca, ¿ya? No se puede separar, es así, ¿ya? Aquí hay una serie de variables, yo no voy a entrar en explicar esto, pero créanme que el funcionamiento de los ecosistemas terrestres
justamente tiene relación con finalmente cómo van a funcionar los sistemas hídricos. Este modelo conceptual es el que se está utilizando, el Ministerio de Medio Ambiente también lo está utilizando ahora, es a partir de GROT, que es un modelo que se llama modelo cascada, que vincula el funcionamiento del ecosistema con el bienestar humano. Y nosotros como instituto trabajamos en esta parte, en entender la estructura y procesos biofísicos, la función que se generan a partir de esto, los servicios que se llaman servicios ecosistémicos que se generan, y finalmente el bienestar humano y el valor, la valoración que se puede dar. Y aquí, en este servicio que depende de la estructura y los procesos y las funciones ecosistémicas, está el recurso hídrico. Si nosotros tenemos una valoración o una percepción de uso de este recurso que no nos satisface, podemos manipular el ecosistema a través de manejo o técnicas de restauración. ¿Por qué el recurso hídrico es un servicio que prestan los ecosistemas? Esto es importante tenerlo en cuenta porque es el agua que está ahí, está disponible o que está potencialmente disponible en cantidad y calidad suficiente, en un lugar y periodo de tiempo apropiado para satisfacer una demanda identificable, ¿ya? Habla este concepto de una escala de tiempo, una escala espacial y por supuesto una demanda que se puede identificar, ¿ya? Por ahí escuchábamos en la presentación anterior, ¿cierto?, distintos tipos de recursos hídricos y distinta utilización que se le hace. En la línea de bosque y agua es parte de otras líneas que trabajan de manera colaborativa y comparten mucha información, que es el inventario forestal continuo y la línea de adaptación y mitigación al cambio climático, que aportan al área, un área más amplia, que es el monitoreo de ecosistemas forestales. Estas tres líneas aportan mucha información que también aportan a otras áreas y a otras líneas del instituto, pero como yo voy a presentar la de agua y bosque y los objetivos que vienen, nosotros con este objetivo queremos contribuir a mejorar la cantidad y calidad de recursos hídricos para distintos actores de la sociedad bajo el concepto de sustentabilidad. Aquí nosotros destacamos que estamos trabajando en recursos hídricos, más allá que el agua, ¿ya? Más allá que el balance hídrico, estamos trabajando para distintos actores de la sociedad. Aquí identificamos que hay un tema, ¿ya? Queremos así generar conocimiento respecto a hidrología forestal, a las prácticas de manejo de los ecosistemas que permitan asegurar la disponibilidad de agua para distintos actores, poner en marcha y mejorar continuamente un programa que estamos levantando, un programa de monitoreo de recursos hídricos, y desarrollar e implementar un programa de transferencia sobre el funcionamiento de los ecosistemas y su relación con los recursos. Ahora, nosotros, ¿qué hacemos? Trabajamos en distintos, en todo el territorio, por ahí lo decía el director, ¿cierto? Pero estamos focalizándonos, yo diría en tres áreas, ¿cierto? La zona norte, aquí de la Quinta, hasta acá, la zona centro-sur, que va desde el Maule hasta la región de los ríos, poco, y al sur, digamos, Puerto Montt hacia el sur. Donde están las distintas gerencias, y en estas, ¿qué hacemos? Estudio de balance hídrico a escala de cuenca, calibración de modelos hidrológicos, simulación y desarrollo de escenarios, desarrollo de información de línea base respecto a relaciones de oferta y demanda de agua en cuencas forestales, siempre con un enfoque de cuenca, y monitoreo de prácticas de manejo. Eso es como lo más genérico. Por ejemplo, en la área centro-sur, desde el Maule, ¿cierto?, hasta los ríos, aquí se concentra la actividad forestal, la actividad asociada a las plantaciones de rápido crecimiento, y ahí nosotros hemos hecho un trabajo de sistematizar mucha información que está disponible en las distintas universidades, la información que sale en artículos científicos. Hemos hecho seminarios, talleres, y recientemente hicimos generamos un documento que marca una lectura completa respecto al funcionamiento de los ecosistemas forestales y su relación con recursos hídricos.
y por ejemplo concluimos que plantaciones forestales incrementan la probabilidad de modificar la cantidad del recurso hídrico. Hay un enfoque de cuencas pequeñas justamente que abastecen a comunidades, y que cuando vemos estas en todo el territorio estamos hablando ahora que es necesario avanzar en temas de ordenamiento territorial. Si bien es cierto, esto es para la zona centro-sur, yo diría que el enfoque es más o menos similar en relación a la identificación de la demanda en esta área. Aquí, ¿qué es lo que se ha hecho? ¿Cierto? Se ha trabajado en el rescate de ensayos y unidades demostrativas que están dispersas y hay que seguir monitoreando. Se han realizado talleres y capacitaciones a la comunidad y se han generado documentos técnicos y manuales que tienen relación con el aprovechamiento del agua lluvia, ¿cierto? Porque es necesario generar un uso eficiente de la precipitación a través de diversas obras de conservación de suelo. Por ahí hay un manual, aquí hay unas imágenes que ilustran, ¿cierto?, estas obras de conservación de suelo, o como esta. Y recientemente se ha presentado un proyecto que es de transferencia técnica sobre ordenamiento territorial para pequeños productores bajo cosecha de agua lluvia. Y esto es bastante relevante porque hay algunos programas de fomento del Estado para protección de suelo. Esto en teoría pasa cuando se realizan estas obras, hay un control de los flujos hídricos en las cuencas, para mitigar justamente los efectos de arrastre de sedimentos o crecidas muy grandes después de eventos de precipitación. Pero yo diría que lo que hay que avanzar con el proyecto es realizar un análisis crítico del impacto que tienen estas áreas colectoras de agua sobre los recursos hídricos y su relación con los ecosistemas sociales o con los sistemas sociales. Y aquí ilustro esto porque hay que preguntarse. Sí, efectivamente, las obras de conservación de suelo tienen un impacto justamente en la conservación, valga la redundancia, pero hay que revisar cuál es el impacto que esto tiene ahora sobre los recursos hídricos. Acuérdense que el recurso hídrico tiene que estar ahí en un tiempo y en un punto específico, también para una demanda identificable. Y así hay que avanzar con esto, con la relación que tienen los ecosistemas justamente con las demandas. Estos son los productos que están comprometidos para el Minagri hasta el 2020 en la línea, y aquí yo me voy a enfocar en esto porque es la evaluación de opciones de incremento de provisión de agua a escala de cuenca a través del manejo de ecosistemas, zonas áridas y semiáridas. Justamente es lo que hay que determinar si podemos incrementar la provisión de agua en algunos lugares específicos. Y en lo que estamos trabajando ahora, esto es para todo Chile, un módulo que se llama Módulo de Información Hídrica en Ecosistemas Forestales, que tiene un módulo de gestión de información, donde se levantan todos los trabajos que se realizan en relación a los balances hídricos en general. Un módulo de investigación que va implementado en una primera etapa el monitoreo de cuencas experimentales. Pero ayer conversábamos con la gerenta la importancia de ingresar también este módulo de investigación, los ensayos de largo plazo y los datos que se generan con esta información, y un módulo de gestión de recursos hídricos que está enfocado en la primera etapa justamente a cuencas y el área de consumo humano. Bueno, en resumen, diría que dada la relevancia que tienen los recursos hídricos y su relación con los ecosistemas, lo que estamos generando justamente información en relación a nuestra misión, ¿cierto?, que permita apoyar la toma de decisiones y el desarrollo de políticas públicas en torno al tema. Muchas gracias.